Myanmar is a country where 70% of the population are smallholder farmers. As the reform process continues, land conflict has emerged at the centre of the political debate. The country is being coveted as the final investment frontier in Southeast Asia, with abundant, fertile agricultural land as one of its most valuable assets. Despite assurances from the government that farmers will be at the forefront of economic reforms, to date, land laws and policies have failed to protect them. President U Thein Sein has claimed that land grabbing is a problem of the past, yet there is clear evidence that it continues. Across the country, the victims of land grabbing are the poorest and most vulnerable citizens. These people come from the small village of Chantalay, close to Pa'an in Karen State. Last year, 1,011 acres of land was taken from them and transferred to the Democratic Karen Benevolent Army, or DKBA, who have since positioned armed guards on the edge of the land to prevent others from entering it. Many of the villagers here speak of the devastating effect that the land seizure has had on both their livelihoods and the community. In a bold move, one unthinkable before the reform era, farmers, desperate to plant their seedlings, stormed the fields and began planting paddy in a symbolic act to retake the land that's been wrongfully taken from them. Rallying to support were local media and state politicians from the USDP party. DKBA soldiers watched on helplessly. The state government has given this land to the DKBA, but both sides refuse to say why the land has been transferred. Local people showed us tax receipts proving they have paid tax to the government for generations. Only hours after retaking the land, the DKBA removed the villagers with force. To date, the villagers have not repeated this act, yet their fight for justice continues.
Land protests are not unique to Chantilly village. Faced with ongoing land confiscation, people across the country are mobilising. These actions would not have been possible under the rule of the military junta and could be considered as a sign of newfound political freedoms. However, protesters are still threatened with physical harm and legal prosecution. Land grabbing is by no means unique to Myanmar. The widespread criticism of land grabbing across the world in the last decade has led to the development of various international mechanisms designed to protect smallholder farmers. Free prior informed consent is one such example. တကယ်တော့ FPIC ဆိုတဲ့နိုင်ငံကမှကျင့်သုံးနေတဲ့ကြိုတင်ပြီးတော့မှသတင်းချက်လက်တွေကိုကြိုတင်အသိပေးတာပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီသတင်းချက်လက်တွေကြိုတင်အသိပေးပြီးတော့မှနောက်ဒီအပြန်အလှန်ဆွေးနွေးပြီးတော့မှသဘောတူညီချက်ကြိုတင်ရယူတယ်ဆိုတဲ့အလေးအကျင့်ကအလွန်ကောင်းမွန်တဲ့အလေးအကျင့်ကောင်းဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမြေသိမ်းရသိမ်းကိစ္စတွေမှာဒီလိုလက်ကျင့်ကောင်းတွေကိုအသုံးချဖို့အလွန်လိုအပ်ပါတယ်ကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံအစိုးရအနေနဲ့ဒီလိုလက်ကျင့်ကောင်းတွေကိုအသုံးချနိုင်ရင်တော့ပိုကောင်းမယ်လို့ကျွန်တော်မြင်ပါတယ် Mau Bin, Ayeyarwady Division, is an example of where a dispute which had turned violent was resolved through dialogue between parties. အရာတိုင်းမှာရှိတဲ့ခရိုင်မှုတွေအရာတိုင်းမှာရှိတဲ့သက်ဆိုင်တဲ့လူကြီးတွေညှိတယ်။လယ်သမားတွေနဲ့ညှိပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လယ်ယာမြေတွေကိုဘယ်လိုပြန်ရအောင်လုပ်ကြမလဲဆိုပြီးတော့တိုင်ပင်ဆွေးနွေးတဲ့အခါမှာနောက်ဆုံးကျွန်တော်တို့ဘိုင်းဝန်းညှိနှိုင်းပြီးတော့လယ်ယာမြေတွေပြန်ရတယ်ရော်ကြီးလေးတွေပြန်ပြီးတယ်ကျွန်တော်အဲ့လာတွေတော့ကျွန်တော်ရခဲ့တယ်။ကျွန်တော်တို့ဒီအဖွဲ့အစည်းကတော့ကျွန်တော်တို့ Green Pheasants Institute ဆိုတဲ့လယ်သမားကျောင်းပေါ့နော်သင်တန်းတွေကျွန်တော်တို့ပေးရခြင်းပဲဖြစ်တယ်။သင်တန်းတွေပေးပြီးတော့လက်ရှိကျွန်တော်တို့ကဒီကနေပြီးအဲ့မှာလယ်သမား group လေးတွေဖွဲ့ပြီးတော့ AR တိုင်းတောင်သူလယ်သမား network ကိုလုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ Green Pheasants Institute နဲ့ network နဲ့ပေါင်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လယ်ယာမြေတွေပြန်ရဖို့အတွက်ကျွန်တော် forum တွေလုပ်ပြီးတော့တိုင်းဒေသကြီးဆိုရအောင်ကျွန်တော်တင်ပြပါတယ် This movement has enabled farmers to access advocacy and legal support networks, giving them a means to combat land confiscation. I don't so yani die load down when let the man gani sue load hard a soup where let the ma a soup where let the ma where let the matamaga Eddie Hali so yani video like and you through a than you chan not on video let the money delay let the man go the let the mangani be a lemon pia or through that time he nine bima the general let the mangani miolini there who the through a issue when you do that you account for Luyama Peter let the mangi in so he nine video account for the Elution Aluva Belgian. Since reform started, Naypyidaw has encouraged the liberalisation of the Myanmar economy. The president has stated that we must free our markets and open the doors to foreign trade and investment, but maintains that this must be in a way that ensures that poverty is reduced and that the ordinary farmer and worker clearly benefit. Laws implemented since reforms began have encouraged foreign direct investment in a number of sectors. As part of a national policy over the past decade, and especially since 2008, the Myanmar government has allocated vast swathes of land as industrial agricultural concessions. In Tanindai, a government campaign to promote large-scale plantations has led to companies with close connections to the military being granted land. By March 2012, 3.5 million acres had been allotted to predominantly Burmese companies, a 75% increase from 2011. This land has come both from the conversion of pristine forest and the displacement of communities from ancestral lands. The major monocrop in Tanindai is palm oil. The local population here feels sidelined by this process and feel those in power have misused it.
အောက်ချုပ်ရေးအခန်းတွေပြောင်းလာတယ်အရက်တော့အစိုးရတက်လာတဲ့အချိန်မှာလည်းပဲတဖြည်းဖြည်းနဲ့သူတို့စစ်အစိုးရရဲ့ပုံစံမဲ့သူတို့သွားနေတော့တချို့တောင်သူတွေရဲ့တချို့လေယာတွေကိုသူတို့ကသိမ်းယူလိုက်တယ်သိမ်းယူပြီးသူတို့လိုသလိုပေါ့တချို့ဟာတွေကြာတော့သူတို့ရောင်းစားတာတို့ဘာလို့ညာလို့အဲ့ဒါတွေပြီးလို့ကျွန်တော်တို့အနစ်နာခံလိုက်တဲ့ဆိုကြပါစို့ကျွန်တော်တို့အနစ်နာခံလိုက်တဲ့ဟာကိုဒီစီထွက်လာတယ်စီထွက်လာတော့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေကမသုံးဆွဲလိုက်အောင်ပြန်လာတော့အဲ့ဒီမှာဘာတွေးရလဲဆိုတော့ CO စိုက်ပျိုးရေးဆိုပြီးတော့ CO လို့ rubber တို့အဲ့တော့ CO project တွေလုပ်တဲ့အခါမှာမြေလို့မြေတယ်ဆိုပြီးတော့အစိုးရချပေးလိုက်တဲ့ကုမ္ပဏီတွေကိုဒါပေမဲ့အဲ့ဒီဒေသမှာရှိတဲ့ပြည်သူတွေကတောခုတ်ပြီးတော့သူဒီဒေသမှာနေနေတာကြားတယ်ဘိုလ်ပြုစဉ်းစားတာကိုအစားစီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်တွေပေါ်မှာဘိုလ်ပြုစဉ်းစားတာကအဲ့ဒါမှားနေတယ်အဲ့တော့ဒီပုံမှာစဉ်းစားတိုင်းဘာဖြစ်လဲဆိုဥပဒေတွေပြဋ္ဌာန်းလို့ရှိရင်လည်းဒီလုပ်ငန်းရှင်ကြီးတွေရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုထဲတွက်နေရတော့ကျွန်တော်တို့ကလူရင်းကိုမရောက်တော့ပြဿနာပတ်ချာနေနေတဲ့အနေအထားကိုဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့စီမံခန့်ခွဲမှုဉာဏ်ပြင်းတာတွေနောက်မူဝါဒတွေလွဲချော်နေတာလို့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီလိုပဲပြောရမှာ International research suggests that smallholder farming is in fact more efficient and more productive than large-scale agricultural practice. Efficient smallholder agrarian practice already exists in many parts of Myanmar. In 2013, U Shui Ba, an organic smallholder farmer living on the shores of Inle Lake in Shan State, won the award for the highest per acre yield of paddy in Myanmar. ပေါ်မှာတနင်္ဂနွေလုံးမှာပထမရတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ကတိမ်တုံးထည့်ပေးမယ်လို့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့ဦးလေးမယူပါဘူးဦးလေးလိုချင်တဲ့ဒီကြောင်ကြီးကိုအထက်ခါခွဲကိုကြည့်မြင်ပေးပါဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့နေတဲ့နိုင်ငံတော်အစိုးရကဒီအသေးစားတောင်သူတွေပေါ့နော်ဒါအင်္ဂလိပ်လိုဆိုရင်တော့ small holder နော်ဒီ farmers လို့ခေါ်ရနေပါတယ်ဒီအသေးစားတောင်သူတွေရဲ့နော်ဒီမြေယာအသုံးချမှုအခန့်ကဏ္ဍကိုကျွန်တော်တိုးမြင့်ပြီးတော့မှသေချာအောင်ဆောင်ရွက်ဖို့လိုအပ်မယ်လို့ကျွန်တော်မြင်ပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီအကြီးစားစိုက်ပျိုးလုပ်ငန်းနဲ့အသေးစားကျွန်တော်တို့ဒီတောင်သူတွေရဲ့ဒီ1 unit area တွေကနေပြီးတော့မှထုတ်လုပ်မှုနိုင်စွမ်းရည်ကိုနော်ဒီရှင်ကြည့်တဲ့အခါမှာကဘာရဲ့ဆောင်ရွက်ထားတဲ့သုတေသနတွေကနေပြီးတော့ပြန်ထုတ်လုပ်ပြရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီအသေးစားတောင်သူတွေရဲ့နော်ဒီကုန်ထုတ်လုပ်မှုစွမ်းအားကဒီအကြီးစားစိုက်ပျိုးရေးလုပ်ငန်းကြီးတွေတဲ့ပို့ပြီးတော့နော်ဒီများပြားတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရှိနိုင်ပါတယ်။ဒါကြောင့်အသေးစားဒီတောင်သူတွေရဲ့ထုတ်လုပ်မှုကိုပုံမအားပေးသင့်တယ်လို့နိုင်ငံတော်အစိုးရကိုတိုက်တွန်းခြင်းပါတယ်။ Since the reform process started, the government has passed the Farmland Law and the Vacant Fallow and Virgin Lands Management Law. The President and other members of Parliament have stated that land disputes should be resolved through legal avenues. U Myint Lang, from the Ministry of Agriculture and Irrigation, has said that land confiscation issues should be resolved in accordance with the law. The President has stated that existing laws are sufficient to solve such problems. The opposition leader, Daw Aung San Suu Kyi, has also repeatedly said that citizens must follow the rule of law. The government has, however, been widely criticised for introducing new laws that don't do enough for smallholder farmers. ဥပဒေတရားဆိုတာတော့ကျွန်တော်တရားဥပဒေတရားဖြစ်တဲ့တာပါဗျာကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်မှာကခေတ်အဆက်ဆက်မှာကမတရားတဲ့ဥပဒေတွေအမိန့်အာဏာတွေကလွှမ်းမိုးထားတယ်အဲ့တော့တရားမျှတတဲ့ဥပဒေတွေလိုအပ်တယ်တနည်းအားဖြင့်ဥပဒေဆိုတာဟာလယ်သမားတွေရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုအကာအကွယ်ပေးနိုင်တဲ့လယ်သမားတွေရဲ့အခွင့်အရေးကိုအကာအကွယ်ပေးနိုင်တဲ့ဥပဒေမျိုးတွေ The Farmland Law has been designed to put into place a system of securing rural land tenure through a land use certificate and registration system. Under this law, land use certificates recognising rights will be issued to farmers. The law also incorporates a simple grievance mechanism when there are disputes over land. There are major shortcomings in the law, greatly reducing tenure security. Customary tenure, which is used by the majority of ethnic minorities, and women's land rights are not explicitly recognised. Under the law, the government can rescind land use rights in national interest. Access to independent courts is also not covered by the legal framework.
ဒါ2008 2008ခုနှစ်ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေမှာပါတယ်အပြန်အလှန်စစ်ဆေးချက်မှတ်နိုင်တဲ့အပြန်အလှန်ထိန်းကျောင်းနိုင်တဲ့အာဏာတွေခွဲဝေပိုင်းခြားထားပါတယ်ဆိုတဲ့နိုင်ငံတော်အခြေခံမူပြဋ္ဌာန်းချက်ကိုဒီဥပဒေက2012ခုနှစ်လေယာဉ်ဥပဒေအတိအကျလုံးချိုးဖောက်လိုက်တာပဲချိုးဖောက်လိုက်ဘာကြောင့်ချိုးဖောက်လိုက်လဲတရားစီရင်ရေးဟာဝင်ရောက်စွက်ဖက်ခွင့်မရှိအောင်ကိုတမင်လုပ်လိုက်တာကြောင့် The Vacant Fallow in Virgin Lands Management Law, or VFV law, allows the private sector, investors and individuals to lease land from the state for agriculture, mining and other land-based investments. Leases are expandable up to 50,000 acres and are let for 30 years. The law also promotes joint venture between national and foreign investors. In theory, anyone is able to apply for VFV land, yet in reality, this is not the case. အဓိကကတော့စိုက်ကွက်ကျယ်လုံးမဲ့လယ်သမားကြီးတွေတနည်းအားဖြင့်တော့လုပ်ငန်းရှင်ကြီးတွေအတွက်ကိုပဲမြေလွတ်မြေလက်နဲ့မြေရိုင်းဥပဒေကအကျိုးပြုနေတယ်တကယ်တမ်းအစစ်မှန်မှာရှိနေအစစ်မှန်မှာကွက်ချင်းလုံနိုင်မဲ့မြေလွတ်မြေရိုင်းတွေကိုဖော်ထုတ်ပြီးအလုံးလုံးမဲ့လယ်သမားငယ်တွေတောင်သူငယ်တွေအတွက်အခွင့်အရေးမျိုးကိုပြဋ္ဌာန်းထားတယ်သို့တော်ညာလည်းပဲရှောက်ထားနိုင်မဲ့အခွင့်အရေးမျိုးကအလွန်နည်းနေတယ် In 2012, due to the large number of complaints, a parliamentary commission was established to investigate land disputes. In response to their findings, the government founded the National Land Use Management Committee with a mandate to resolve land cases. However, questions have been raised over the effectiveness of this committee. General Mimaningama Conse Yang no Luiga, General Julie Chilema, Nita Nija Bidoma, Adi Tega, Amiazuga, the Sapi Longane, at the Mumujam Puni Jare. Adi Inazu Miazuga, Trogo, Saint Ohayam, Inazu Pete. Midaya then Pete Kama, Adilo, Saint Ohayam Nide, Chileni, Nodi, Inazu Mianga, Pomo Biro, Atika Kanda, the Java. The Teza town to the air. Nadi Mia Tong Chamo Kanganago, General Tommy Biroma, Teja, Sangapoda, General Mima. Taba, the piano, General Davia, Grenade Cheti, Sayan, Chedi, General Matana, Taga, so that they piano Chepe. General Davi, General people, they see a baby, let us also, Mimaro, Imadango, China, Basani Tazia, Mashida, and the Tamuri. ရှိခဲ့တာလေအဲ့တော့ဒီလူတွေကတလျှောက်လုံးအနေကျင့်ပြီးတော့မြေကွက်မှန်သမျှကိုအကုန်လုံးသိမ်း Myanmar is opening up after decades of isolation, yet this process carries with it inherent risk. Large-scale land grabbing by agribusiness has the potential to create social unrest within rural and ethnic populations. In order to promote balanced and inclusive development for all, security of land and natural resources is essential. A legal structure that recognises the diversity of land use systems and that offers independent oversight is vital. Myanmar must decide the type of country it wants to be and how smallholder farmers are able to participate in its future. လေယာမျိုးပြန်လဲရမယ်လို့မျှော်လင့်ထားဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့မျှော်လင့်ချက်တွေကိုလုံးဝမစွန့်လွတ်လိုက်ပါနဲ့လို့ကျွန်တော်တို့ပြောချင်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဆိုချင်တာကလေယာမြေတွေအများတိုင်းကျွန်တော်တို့ဒီလက်ရှိကျွန်တော်ကိုယ်နဲ့ပတ်သက်ကြောင်းလေယာမြေဥပဒေရှိမယ်လေယာမြေဥပဒေတွေကိုပြင်ဆင်ဖို့အတွက်ပေါ်လေယာမြေကိုပြန်လဲရရှိဖို့အတွက်ကိုဆိုရင်ဒေသမှာရှိနေတဲ့ဒေသအုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့အစည်းတွေအများတိုင်းတွားတွေ့ပါကြောက်စရာမလိုပါဘူးနောက်တစ်ခါကျွန်တော်ခရိုင်တိုင်းလူတွေကိုတွားတွေ့ပါလေယာမြေတွေပြန်ရဖို့ဥပဒေရဲ့အားနည်းချက်အသက်ချက်တွေကကျွန်တော်တို့လေယာမြေနဲ့ဘယ်လိုရှိပါတယ်နော်ခင်ဗျားတို့တွေကျွန်တော်တို့လေယာမြေဥပဒေကိုဘာကြောင့်သိနေဘယ်ဥပဒေကြောင့်သိနေဘယ်ဥပဒေကဘယ်လိုမျိုးညွှန်ပြတာလဲဆိုတော့မေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့မျှော်လင့်ချက်တွေကိုမစွန့်လွတ်လိုက်ပဲနဲ့ဆက်ပြီးကြိုးစားကြပါလို့ကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်